Достар, енді мен қазір шашын жасайын деп жатырмын. Завтра кіш болғаннан кейін лук ұзатай түсіремін. Ал енді шашым мак мен крабби тағам. Достар, біз қазір сіздерге Айкөркем екеуміз кетіретек өзіме түсіретін боламыз. Яғни, ұшыру сұрайына біз Айкөркем екеуміз бірге баратын боламыз. Ал енді, сіздерге десес кейімдерімізді көрсетіп кетейік. Футболка, ол мүлде осындай топ футболка. Айкөркемдікі тоже топ футболка. Арго, жүрінсі. Біз осымен осы кетіретек өзіме бітті. Енді бүгінгі біздің ұзыдаймыз осы, жаңағы көрсеткеніміздей, осындай. Ал енді біз оқу жасырайға кетті. Оның күліп тұрғандағы бейнесі әдемі Шаршамаймын айтудан мен оны әнетті Маған дәретті, маған әнетті Басқалардан бөлек ерекше әлемі Түн жарық аясында Сенің қасында күліп емрасында Есімден кетпей, ештеңе жетпей Сенің қиылған әдемі қасыңа Әрдайым көз алдында болғанымды қалаймын Қызықтырмайды мені дым қалай кім Сені... Қашан басталды? Отырғанмыз бір сағат болды. Апалегенің блогер болды. Достар, мен білмейін, сіздер қазір жақта бұтшыт болып отырым, ұйқымда енен тұрдым, ұйқтап қалғамен келесіп. Енді,
біз отбасымызбен екі адам жоқ, енді папа мен Айсұлтан. Солар қазір біз серуенде шығамыз. Серуенге шығамыз. Наурыз шаштарын жинап, мен жүрмін. Ең алдымен мен киім алам. Мен киіміме, короче, мынандай киім. Осындай футболка, топ футболка. Потом осындай кепкені шалбар. Серуенге нормально. Осында отырады. Асым. Міне. Міне коляскіні жинаймын. Ішіне осында әдел салғанын, астына төсеп қояды, жататын кезе. Енді оны. Опа. Все, біз шығып жатырмыз. Прям күштіп тұр мен образым. Және де сумка аламын, ішінде телефон, зарядник бүкіл бар. Кеттік. Короче, достар, біз сиқырлы керуенге келдік. Қойын сауық кесеніне мыналарды ойнатамыз. Либо өзіңіз кетеміз. Бұл айтам, деген ойдам. Білмеймін, қазір көрем. Кел, ой, кел. Кел. Опа. Не болды? Тұрғандағы бейнесі әдемі. Шашамай мұнай тудан мен оны әнетті. Біз шайнекке міндік. Маған мәнетті, басқалардан бөлеге. Анандай, сиқырлы тілеген бейне. Ерекше әлемі, түн жарық аясында, сенің қасында, күліпем расында. Есімнің кетпей, ештеңе жетпей, сенің қиылған әдемі қасыңы. Әрдайым көз алдында болғанымды қалаймын, қызықтырмайды мені дым қалай кім. Сені өзімнің бағыма балаймын. Достар, біз екі чепсі, потом акция болады. Әрген Альпен Гошке екеуін. Альпен Гошке екеуін алсан. Екеу, екеуден. 500 теңге. Ал біз сетті. Сонда төртеу бар. Короче, орге түрмен мала шинардық, неге екеден. Төртеу болды. Ал ұшына таппай кетті. Біз президентский саябағына баратымыз. Біз президентский саябағына жүрміз. Қайық жаққа бар жатырмыз. Кешір айқысы, ортада жүрмесем, айтып шөп көтіп кете берім. Достар, біз қазір осындай қайыққа мінейін деп жатырмын. Менің өмірімде бірінші рет қайыққа мінейін деп тұрмын. Шыны керек.
достар, қазір қайық өтер талып кетіп жатырмыз. Мына төбеге шығай деп жатырмыз. Мақу! Қатуы мінеміз қайыққа. क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो Короче, достар, біз қайықтан түстік, но нәрсе болып тұрмайды. Аяғым ауырып отыр. Қайықты педальдеп айдайсың ғой, короче. Аяғым тұп қан ауырды. Папаң вообще, қазір видео түсіріп кетеді, айдамай қойдым ғой. Соң рахмет айдым ғой, но папаң жаман ауырды. Менікі вообще ауырып отыр. Жаман ауырып отыр. Енді қайтамыз. Қандағы бейнесі әдемі шаршамаймын айтудан мен оны әнетті маған дәретті маған әнетті басқалардан бөлек ерекше әлемі түн жарық аясында сенің